Okay, ba. Okay, Mrs. Adamu sir, wetin and wetin una dey do for una shop? Ah, thank you. We dey sell baby things. We dey sell different types of baby things for here. This place, we dey sell foreign one, the one wey dem still know as local. We no dey call am local because na our country na we dey promote. Exactly. So we dey call am Nigerian made. Nigerian made. Na so we dey call am for here. So we get different foreign things like this woody cabinet, na wardrobe, na baby wardrobe, na be the general name wey everybody just know am put. Edo Talk Show, una try. And my customers, I don do surprise for like five people. Their mama just buy all the baby things, go use am surprise them. Wow. Through this Edo Talk Show na here. Ah, and all my customers wey follow me, wey come patronize me all through December and this season, they dey talk about their product, wetin they buy from me, and they are happy. I say make I come tell them thank you. From different places, from Germany, Belgium, Italy, for one from US. I say make I come tell them, they plenty. I no fit mention the names of the countries wey dem for come patronize me. Some for Benin here, some from Lagos. So abeg, well, I say according to Benin, una thank you o. Una do well for my body. Una say make I grow. I go grow in Jesus' name. Amen. Okay, thank you very much, ma. All right, people, good morning, good afternoon, good evening. According to our time, yes, Edo Talk Show don come again. My name is Faragbon Godwin Osamuyi. My people, want to appreciate all of una wey dey watch our program. We say like and we say share, and God go bless all of una in Jesus' name. The program for video go come out, no go run dry in Jesus' name. Amen. Abeg, if your first time dey watch our program, so you press that subscribe button for there, for still share and for still like and so dey do, na God go bless you. And if you get any small scale business wey you dey do, you want make everybody know about am, let us know. Edo Talk Show, help you showcase am to the whole world. Edo Talk Show, my name is Faragbon Godwin Osamuyi, una well done o. My people, today we come visit one of our business woman for our platform here today, Goshen Baby Shop. Goshen Baby Shop, most of us don still know her, and some of us never still know her. This woman dey into all kinds of baby things, whether na food o, flask o, baby sitter o, baby bed o, anything concerning baby shop. Dem still get the children wears wey be say she still dey sell, everything just dey here. Make I no talk too much, I wan meet her now, make she come tell us by herself wetin she really get for us and wetin she dey do for her Goshen Baby Shop for here today. Edo Talk Show, my name is Godwin Osamuyi, una well done o. Madam, good afternoon. Good afternoon. Madam, una welcome. Yeah, happy New Year. Same to you. Una welcome o. Thank you, ma. Once again, your name, ma? My name na Mrs. Adamosa, but for this place na Goshen Baby Shop. Na be the name of the shop. Okay, ma. Okay, Mrs. Adamosa, wetin and wetin una dey do for una shop? Ah, thank you. We dey sell baby things. We dey sell different types of baby things for here. This place, we dey sell foreign one, the one wey dem still know as local. We no dey call am local because na our country na we dey promote. Exactly. So we dey call am Nigerian made. Nigerian made. Na so we dey call am for here. So we get different foreign things like this woody cabinet, na wardrobe, na baby wardrobe, na be the general name wey everybody just know am put. Okay. This one na the biggest one. This one now, before the old price and the new price, Dem don change. We no fit dey come dey call price again. Okay, ma. Thank you, ma. Before, definitely, you still tell us some little little price for it. I know say you no fit call all of them first. Before we go into that one, wetin you get to tell our people wey still dey patronize you all this while? I say make I come tell them thank you. Hey, una do well for my body. Edo Talk Show, una try. And my customers, I don do surprise for like five people. Their mama just buy all the baby things, go use am surprise them. Wow. Through this Edo Talk Show na here. Ah, and all my customers wey follow me, wey come patronize me all through December and this season, they dey talk about their product, wetin they buy from me, and they are happy. I say make I come tell them thank you. From different places, from Germany, Belgium, Italy, one from US. I say make I come tell them, they plenty. I no fit mention the names of the countries wey dem for come patronize me. Some for Benin here, some from Lagos. So abeg, well, I say according to Benin, una thank you o. Una do well for my body. Una say make I grow. I go grow in Jesus' name. Amen. Okay, thank you very much, ma. So your shop, wetin you get now for your shop now, and the price? I know say you no fit tell us all the price, but the one wey you fit tell us, you let us know the price. This one na baby rocker stroke baby swing. Na im this one be. Na the one wey e be say if you put baby, e go dey roll, e go dey not make the baby cry. Na im be this one. But this one now, we still dey sell am 75,000. Wow. This wooden wardrobe na im don dear well well. Just dey increase am three times this January. Jesus. So this one now, we dey sell am 95 now for this one. The baby bath, we still dey sell am 36,000. This one na new bed. This bed na e different from this baby cot, the one wey I first show una before. Yes. This one different. This one na 15,000. Na me dey talk am say na as your hand reach, dem dey buy baby things. Dem wan dey carry first put. Na im make me come say, ah, this, some people say, ah, you no get small one wey we fit still buy? If we no buy the big one, at least the small one wey family go see, dem see their hand go still reach. Like this one now, dem fit put am for parlour. If you no wan make your sitting room, if you no wan make your visitor just enter your room finish. Exactly. So this is very fine, and you can put this close to your bed too. It's very lovely. We still get a different bed, like flask. That flask wey I tell una that dey say 18,000. This very one, my customer dey buy am well well. They call me through this Edo Top Show, buy am well well. This flask now na 20,000 na we dey sell am. Before na 18,000 as at the time we first take do that first video. Okay. So Mama, abeg o, wetin make dem dey buy am well well? Wetin dey special for this flask? E dey hot. The product good. E dey hot well well. E dey hot well well. The product good. Thank you very much, ma. So every other flask na different as your hand. You see the one of 3,500, and e still dey hot. Any na me dey talk am say if you buy flask from me, e no hot, return am come, we go change am for you. Exactly. If e no good, I no go buy am for my shop. Somebody say, ah, dem no dey see original flask. Now I tell am say, you never see. If you see flask, na you go praise me say, ah, that woman things dey quality. So na different flask na e be. Then different cream dey, like a Smooth Care, Tits and Kiss American Formula, Baby Secret, Baby Grow, Johnson. So na Johnson liquid soap, Saba Made, Baby Med, different name and different quality na all of them be. So na different set of cream like Jimbo Ori, cushion soap, like Milty. We have Exotic, Baby Secret, all of them. Different set and different money. We get from 3,500 to 15,000 for the set. Wow. So na as your money reach, na so we go see help you take manage am. Yeah. This one na feeder. This one na set of baby feeder. This particular one is very lovely and fine. Na full set, all the baby feed, na three baby set, cup, a brush, all of them dey inside. So na the same set still be all this one too. Na me dey talk am all the time. Dem don dey carry first o. No talk say, ah, because say, ah, this woman, her things go there o. Me wey be small pikin, I no fit patronize am. No, we no dey do like that. If you come say, ah, see wetin my husband give me na 100,000, na 50,000, we go still manage am reach as your money reach. Na so. This one na set of different feeder and their money. This one na as your hand reach. Na so we still get smaller set wey be say dem fit manage bring come. So like this set now, this one na, we get the one of 10,000, we get 12,000, we get 15,000. Okay. Na the one, the small one still dey o. We get this one, 4,000. So dem don dey carry first put. All of them still dey inside. Na as your hand reach, na so we dey sell am. This one na oja wrapper wey dem take dey carry pikin for back. If you no wan make you use your baby carrier, you just buy this one, use am carry your pikin for back. Na make the baby dey comfortable. Na im be the major thing, no be any other thing. So na different type of clothes. We get children shoes here, baby wrapper, different type. This one na baby pillow. This one na baby pillow, different colours na im be. If you buy baby bed, you put your baby pillow, make the baby dey rest head put. So we still get different baby bed as I dey try explain before. Okay. This one na different bed. We dey open am dey set am different colours as you want am. Okay. This one na the same type with the one dey outside just now. No, that one, this one still different. This one now we get 3,500 own, we get 6,000 own, we get 8,000 own. Na different different price as the money reach. Then hangers, we get different hanger. Then this one na building hanger too, carton hanger. This one so wey dey here so. Okay. So we get different name, different product, evergreen, big evergreen dey, small evergreen dey. So far make you buy wetin go last for you. So this, we still get baby rocker, baby stroller. This one, I no fit just dey explain all of them. Most of them na carton. I know. They dey. We get baby gown. If you wan do your baby dedication or naming ceremony, we get different type of baby gown. When different design, different type. Then see baby bath. This one na the one. This one our Nigeria product. Na be all this one, baby bath. Okay. Different colours. So how much for these ones now? 8,000 na we dey sell now. 8,000. Yes. Okay. Thank you. This one na baby sitter. This one still baby sitter. Yes. This one na 18,000. 18,000 naira for this for the baby sitter. Wow. Okay, play mat. Parents dey like am well well. Okay, the one children dey play. Okay, I don see am. Wey we dey call so so. Like some breastfeeding mother, like this particular one, na we dey call breastfeeding pillow. Na we dey call this one. If you no wan make, if you wan breastfeed, you just put this one for your body like this, then come put your baby on top. E go dey comfortable to make mothers breastfeed well. Na im dem dey call breastfeeding pillow. Na for breastfeeding mothers. So this one, e no there. Na 6,500. 6,500. Yes. Oh boy, the world e don dey grow well well o. Na say no be the one wey our mama take do us that time. Different one na dey come every day. Carry us for hand like this. Suck, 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 suck. This one na you put am dey sit down. Yes. This one na Chico bag, different design. This design different from this other design. Okay. And this one still different. Some people will come, "Ah, madam, my sister say your price." I will tell them say na different prices o, different design o. Which of the design your sister price? You know say anything wey dem dey do, dem dey get different one. Exactly. This is four different Chico bag, three different Chico bag. Other one still dey wey be like school bag o. Yeah. Na another na Chico product. So like this one, I will get the one of 20,000, we get the one of 22,000, we get the one of 16,000. You understand? Exactly. So then we get different powder for babies. So na different powder for baby. Then hospital things. If you wan buy your hospital things, depend on the hospital. If you bring 40K, 50K, make we arrange hospital things for you. We go arrange am. All the full pack, delivery pack, na dem dey call am. Wow. Delivery pack, like comfrey pad, delivery mat, olive oil, cord clamp, mucus extractor, all those things we go package am give you. The one we wan carry go hospital once. Like different things now, na dem dey carry go. Like this one now, before for Nigeria, dem no dey write am join hospital things o. Hospital na hand glove e be. Na the hospital by theirself dey buy am. Now dem come dey write am because of our country wey we dey so. Dem come dey write am join hospital things. This one na 3,500 na we dey sell am. So we go arrange all of them together, give them as a hospital things. Okay. Delivery pack. So like spirit, muco extractor. This one na baby spirit wey dem take clean baby navel. Yes. No, you know say our mama that time get one leaf wey dem take dey clean navel. When the world don still dey develop, na dem still come up with This spirit. The spirit to clean navel, so that the navel go quick fall. So na so, my people, I dey happy o. I just dey happy. Anytime I see Edo Talk Show people, I just get joy. I just dey happy. Na me still dey talk am say, see towel, different towel na dem dey see. Wow. Different different brand of towel. I get fine fine design of towel. I don first show una this one that time, that day when I first come. We get different towel. Na as your hand reach. I get towel of 20,000. I get towel of 10,000. I get towel of 4,500. I get towel of 1,500. You understand? So we no dey carry body go up. Na as you level, we go still arrange am for you. Okay, this one right now, you no tell us the amount for this one. Okay, this one na baby cot. Okay. This one na baby cot. This baby cot, our customer from Edo Talk Show dey buy plenty from me o. Wow. Plenty. This baby cot now, we get different design. If they call me, I go send them the design wey I get. Na carton e take dey come. Okay. So this one now na 75,000. So we get the one of 100, we get the one of 120 for twins. We get the one for twins. That one na 120. We get the one of 85,000. Like that. So Yeah, okay, now I get the one for triplets. No worry, if you wan born triplets, just let me know. Okay. We go arrange that one for you. That baby gown wey I first show una just now, we still get am for different, as your small one o. Okay. If your hand no reach for that big one, you still buy am for the small one. Small one. No be only boys, girls we dey talk about here o. Boys own still dey. Okay, boys own still dey. Yes. Ah, maybe wan even ask, come say, ah, so get gown, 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 gown. Ah. See boys. Boys, so this one na for suit, abi? Boys suit, be like this one na for baby dedication. See this one, this one another one na for boy. You understand? Wow. So, see am. No be only girls we dey deal with. We still dey deal with boys. Na that you do am. You do boy, you do girl. 'Cause if person born twins now, one na boy, one na girl. So we get am o. We get clothes from 0 to 18 years. From 0, a day old baby to 18 years old. Okay. Clothes. We'll go your shop. That one still dey. So, this one na long wardrobe. Yes. While the other one na the smaller one. That one na the small wardrobe. Okay. This one na the small one of it. This one now, na we dey sell 50,000. 50. This one come be 70,000. 70 for this one. Yes. Okay, the same thing with this one. But na different type o. One dey wey dey break. The other one dey wey dey bring out dust. You know, sometimes if you go buy wood for sawmill, Yes. if you use am do any, maybe wardrobe or chair, at a time dust go dey come out small small for inside. Yes. So we dey see that one. Anyone wey don buy baby things from me, wardrobe, e go know say na the better one na we dey sell, the strong one na e be. Thank you, ma. So what about this Pampers? Different Pampers, 3,350 for all these ones. Wey you dey say, this one 3,350. 3,350 for Pampers. This bed, na this one we dey sell 3,500 too. 3,500. As your hand reach, this one na baby bed too. Okay. E get net, na to protect am make mosquito no bite baby. Okay, ma. Thank you. Okay, ma. This one na your boutique, abi? Na here where clothes dey. Okay. Na here, this one na shoe. This shoe na boot dem dey call am. Wow. And na different grade dem dey see for inside o. I just see. Anything about shoes, dem dey see big and small quality. And this one na the big one. This one na 12,000 naira. 12,000 for this one. Yes. Wow. And na better boot o. Be like this soldier boot. Okay. This one na sandals. This sandals na original one. If you even bend am, e no dey break. No be all those This one na for sandals wey dey This one na for girl sha. Na Turkey product. I don see am. If you even bend am, na better. Wow. Na you take dey know better shoe. How much this one now? This one na, okay, this one na 12,000. 12,000. While this one na 15,000. This one na 15,000. Yes. This one na Oshere own na. You go there well. So, okay. Different shoes dey, different clothes. All of them dey. Jeans trousers. All dey. Different trousers. Like this one. Wow. Very fine quality trouser. You still get complete for baby girl. You get different top. We get this top for girls. So na pikin wey don reach from 12 years or 10 years, depend how the pikin take big. Then we still get different shoe here. Like this one, this one na loafers. This shoe, e no dey quick dey spoil. You go wear am, wear am, wear am, find who you wan dash. You understand? Very strong shoe. Exactly. So we get different top. I say make I dey open am one one today. We no comot here. We no go comot here. So na we still get wooden top. Like this kind top. Like this kind top. We get am for different design. See these joggers. We get from 0 to 18 years. Okay. So, abeg, make una patronize una sister o. Thank you. As una dey do am before, make una no forget me o. Na so. Thank you very much, ma. Okay, we don really see everything you really get. Just as say na authentic and everything be. So you give us your phone number and address. Okay. We dey for shop 4, Evbotubu Market by the town hall. Okay. Then my phone number na 070 350 305 94. Na im still dey WhatsApp too. The number na dey take dey reach me. 070 350 305 94. Na that one be my phone number. E still dey for WhatsApp. If you wan call me for WhatsApp or call me for normal direct call, we dey available. We dey deliver to anywhere. Somebody call me from Port Harcourt. We still carry big wardrobe go deliver for there. So we dey go anywhere. Anywhere una for call us. We go deliver am. We dey deliver am. If na abroad, you go enter that plane. We go deliver am. No wahala. They go buy flight one day. They say, "Come on, come deliver am." Come deliver am, come give us. So I dey expect una o. Una thank you. Una do well for my body. Thank you, ma. All right, people, yes, so we don come to the climax of the day. In fact, Goshen Baby Shop na oga o, my people. She don tell us wetin she really get for us for today o, and she really happy well well the way people take patronize her from different countries, even for Nigeria here. In fact, she don tell us say, in fact, she come even dey do surprise package. Say, ah, your mama go help buy thing. Say, no worry, my pikin, go give am for us. And one of my daughter, you reach there, tell am say na me bring am come. Ah, that one be dey look for money, want to go buy baby things before, she never get. But you go surprise say baby things don come. You see am say even the husband go happy well well. In fact, Edo Talk Show don really help Goshen Baby Shop come, you know, spread the good news to everybody and come, you know, establish the market very well. And they get better better things like babysitter, baby bed, baby food, cream o, shirt o, e dey. Na shoe you dey find, e dey. Even you wey wan born twins, everything e dey when you dey find. And anywhere they dey, the good thing be say anywhere you dey, they go just carry am go deliver am for your doorstep. Gbam! They no get wahala at all. If you send money come give Goshen, in fact, they go use am well the way e take send the message, and they no dey do mago mago. They go deliver am to you, and if your money no still reach, they go help you manage am the way e go still reach, because all fingers are not equal. So she dey do am in a way be say you go happy, she go happy, everybody go happy. You no go cause quarrel for your husband and say because your husband no see better money give you, you no fit buy this one now. But the little wey your husband get, Dem say if I know woman, tell woman. Whether your mate buy 1,000 naira own, you buy 500 naira own. Baby food na baby food. That's why she dey do am the way you take like am. My people, Goshen Baby Shop, Ogano. Their address dey for number 4, shop 4 for Evbotubu Market by Town Hall. Na e just dey. And their phone number na 070 350 305 94. I come again, 070 350 305 94. Come Goshen Baby Shop, make you come buy better better things for your children. Edo Talk Show. My name still remain Ekorogbon Godwin Osamuyi. Una well done o.